Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Anthu okwana 2 million alibe chimanga ndi ziweto kamba ka Freddy. Boma la Zomba ndi lomwe nyumba zagwa kwambiri mdziko muno. Pamene tikupitirira kukupatsirani za momwe namondwe wa Freddy yemwe anagwa mdziko muno waonongera miyoyo ya anthu, katundu ndi zina zambiri, lero tikupatsirani nkhani yokhudza zokolola, nyumba komanso ziweto mmene zaonongekera mdziko muno, makamaka ku chigawo chakummwera. Mbali ya zaulimi ndi imodzi yomwe yakhudzidwa kwambiri ndi namondwe wa Freddy mdziko muno. Malipoti ochoka ku nthambi yowona ngozi zakugwa mwadzidzidzi ya Department of Disaster Management Affairs, DoDMA, akuonetsa kuti anthu okwana 2,267,458 mbewu zawo zakumunda ndi ziweto zakokoloka ku chigawo chakummwera. Komishona wa nthambiyi, a Charles Kalemba, anauza atolankhani mdziko muno posachedwapa mu mzinda wa Blantyre kunena kuti mwa anthu okhudzidwawa, 1,110,639 ndi aamuna ndipo 1,568,819 ndi aakazi, omwe ndi ochokera m'makomo okwana 523,564. Kupatula kuti anthu ambiri amwalira mdziko muno, china chomwe chawonongeka ndi mbewu zomwe zikupangitsa kuti chaka chino kukhale njala yambiri, popeza mabanja 901,466 mbewu zawo zakukuluka ndi madzi, ndipo mawanja omwe nyumba zawo zagwa ndi mvulayi ndi okwanira 882,989. A Kalemba anatinso boma la Zomba ndi lomwe nyumba za anthu ambiri zagwa kwambiri mdziko muno, ndipo lili ndi anthu ambiri omwe akukhala kumalo odikirira aja amatchedwa kuti misasa kapena kuti ma camp. Nyumba zomwe zagwa m'bomali ndi zokwana 659,278 ndipo kuli makampu okwana 291. Mboma la Mulanje lili ndi makampu okwana 128 kamba kakuti anthu okwanira 131,830 ndi omwe nyumba zawo zagwa. A Kalemba anapitirira kuyankhula kuti mboma la Blantyre ndi lomwe lili ndi anthu ambiri omwe akhudzidwa ndi namondweyu, ndipo anthu okwana 434,536 akhudzika ndi namondweyu. Boma lotsatira pakuchuluka kwa anthu okhudzikawa ndi la Mulanje, popeza anthu okwana 362,135 ndi omwe akhudzika. Mboma la Neno anthu okwana 1,090 ndi omwe akhudzika. Pakuti pa mwezi wa March anthu okwana 676 ndi omwe atsimikizika kuti amwalira ndi namondwe wa Freddy. Ndi mmene zinthu zilili pano pamu, a Kalemba anati ndi zokayikitsa kuti anthu onse omwe akusowabe mpaka pano omwe sanapezeke ali ndi moyo, ndipo idzakhala ntchito ya apolisi mdziko muno kulengeza kuti anthu onse omwe asowawa amwalira basi. Nthambi ya DoDMA yapezanso kuti misewu yomwe yaonongeka kamba ka namondweyu ndi yotalika makilomita 405. Zipatala zokwana 63 ndi zomwe zaonongeka, ndipo malo osamalira madzi kuti akhale aukhondo wabwino okwana 944,784 aonongeka mdziko muno. Anthu okwana 173,594 omwe ali ndi kachilombo ka HIV and AIDS ndi omwe akhudzidwa, ndipo anthu omwe ndi olumala akhudzidwa okwana 234,729. Nduna ya zaulimi, a Sam Kawale, anayankhula kudzera pa tsamba lawo la mchezo la Facebook kunena kuti akatswiri ochoka ku unduna wawo akhala akuyenda m'maboma omwe akhudzidwa ndi namondweyu kuti aone mmene kwaonongekera ndi kuona njira zoti undunawo uthandizire anthuwa. Akatswiriwa akuti apitanso m'boma la Karonga komwe kwagwa ng'amba ndipo anthu kumeneko sakolola zokwanira chaka chino. M'madera onsewa akatswiriwa azifufuzanso ngati ndikoyenera kulimako ulimi wamthirira kuti mwina chakudya chisangosoweratu. Katswiri wa zaulimi mdziko muno, a Tamani Nkhono Mvula, anayankhula pa nkhaniyi nkunena kuti Zomwe yapeza nthambi ya DoDMA zokhuza chakudyazi zikutanthauza kuti chaka chino mdziko muno uli njala yoopsa kwambiri. Iwo anatinso anthu ambiri amene mbewu zawo zakokoloka ndi madziwa ndi omwe aja amene amadalira fetereza wotsika mtengo wa Affordable Inputs Program, AIP, moti pakadali pano ndiye kuti boma la Malawi lataya ndalama m'madzi. Chinanso chomwe mkuluyu ananena ndi chakuti anthuwa akufunika kuti boma liwapatse chakudya kwa kanthawi mpaka adzazitolere. Iwowa anapempha boma kunena kuti liyesese kuchilimika pothandiza anthu kuti alime ulimi wa mthirira mdziko muno. Patatha pafupifupi sabata 3 chichitikireni namondwe wa Freddy mdziko muno, yemwe anaononga kwambiri, nthambi yoona ngozi zakugwa mwadzidzidzi ya DoDMA yalengeza kuti yataya chikhulupiriro tsopano kuti anthuwa adzapezeka ali ndi moyo, ndipo ndi udindo wa apolisi mdziko muno kuti idzalengeze kuti anthuwa anamwalira basi. Anthu omwe asowa kamba kakukokoloka ndi madzi osefukira mdziko muno omwe anadza kamba ka namondwe wa Freddy ndi okwana 537. Izizi amayankhula ndi mkulu wa nthambiyi, a Charles Kalemba, posachedwapa mu mzinda wa Blantyre, komwe anachititsa msonkhano wa atolankhani, omwe anatinso anthu okwana 676 ndi omwe amwalira ndipo 537 ndi omwe akusowa pakadali pano. Akuti kwa masiku okwana 17, 17, omwe asilikali pamodzi ndi apolisi akhala akusaka anthu osowawa, chikhulupiriro chowapezanso anthu ali ndi moyo ndi chochepa kwambiri. Iwo anatinso kumudzi wina wotchedwa Mtuchira, womwe uli m'boma la Chiradzulu ndipo wonse unapita ndi madzi, apolisi akhala akufufuzako anthu osowawa pogwiritsa ntchito agalu onunkhitsa komanso chigredala chomwe chimakumba, koma sanapeze munthu aliyense kumeneko. Kumenekuku akuti basi asiyako kufufuzako. Anthu okwana 2171 ndi omwe avulala kamba ka namondweyu, ndipo ena okwana 659,278 ndi omwe akusowa pokhala ndipo pakadali pano akusungidwa m'makampu omwe alipo okwana 747. Major General Saiford Kalisha, yemwe ndi mkulu woona za kagwiridwe ka ntchito ku nthambi ya Malawi Defence Force, MDF, anayankhulanso pa msonkhano wa atolankhaniwo kunena kuti asilikali awo okwana 146 akadali m'malo omwe kwagwa mavutowa ndipo ali mkati kusakasaka anthu omwe akusowawa. Iyeyo anatinso asilikali ena okwana 179 ochoka mdziko la Tanzania omwe ndi mainjiniya akuthandizira kumanga misewu yomwe inaduka ndi madziwa kuti mwina madera ambiri adzafikirika mdziko muno. Pa ichi iwo anati pakutha kwa sabata 4 misewu yonse mdziko muno ikhala itakonzedwa ndi cholinga chokuti mayendedwe abwerere mchimake. Pakadali pano boma la Zimbabwe lathandiza dziko lino ndi ufa wolemera matani 300 kuti ugwiritsidwe ntchito pothandizira anthu omwe akhuzidwa ndi namondweyu. Poyankhulapo pamene amapereka ufawo ku boma la dziko lino m'boma la Blantyre, kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi, Ambassador Nancy Saungweme, anati dziko lawo laganiza kuthandiza dziko lino popeza maikowa ndi amodzi, ndipo ngati m'bale wako wagweredwa vuto umayenera kusunthika ndi kuthandizapo. Ngakhale anthu ndi maiko akufuna kwabwino akuthandiza dziko lino ndi katundu wambiri kuti athandizire anthu amene ali m'misasa, anthu ena oyipa mitima akumaba katunduyo ndi kugwiritsa ntchito munjira yomwe akufunira. Posachedwapa kansala wina wochoka m'boma la Machinga wamangidwa atapezeka kuti anazembetsa galimoto ya mtundu wa truck yomwe inanyamula matumba achimanga wokwana 362.